Norok tini tangwi tini aro tei khe kuthum laikha. Miya horo chwng o Indranagar sosanni chwng horo oro puja wngwi tongo. Hinkhe chwng horni 12ta wngna hinkhe khichiri paijak. Hinkhe chwngno darasong sao je khichiri paitudi. Hinkhe khichiri paitudi hinwi saka hinkhe chwng to aswk horo kunu dukan bo manglak. Hinkhe Kmart khula tongo hinwi Kmart o to manwi rok mano, o chal rok, dal rok, amtwi rok mano. Hinkhe ba chwng oro thanglaikha. Thanglaikha, manwi rok bo joto mankha, mangwi chwng matro ongkhor drop. Hinkhe kwbangma wansa rok kuthumwi tongo, o kom se kom 40 jon ya 50 jon. Hinkhe borok first o borok kuthumlai tongphuru ang ani dol rokno hon di saka haidi hinwi. Hinkhe borok joto agugwi haikhe wansa rok je bwskango tongnai rok. Hinkhe tamni hon di khaini saka hinkhe masa ano sinikana. Hinkhe ano sao ang bai kok muk saka kaham khai. Hinkhe next time borok joto ani scooty ni bwskang kuthumjak hinwi ang teisa hon rikha. Hon rimani poreno borok tam khaikha ani dol masa tongo, Pohor, bono hai yak tisakha. Yak tisa pore bo ang bo ongkhorwi tangwi yak tisakha hinwi saka matrono borok 40 jon, 50 jon chwngno 15 minute swk bukha. Hinkhe omo bumani karon chwngno Tiprasa hinwi se bui tongo. Last o khai je lama o je borok rok hai wansa rok bathago horo, borokno hai chwngno buo. Emon babe jokhon naidi ani mwkhang rok tam khai rikha hinkhe phikung. Aro hinkhe emno si sinikha. Kebono siniya, o bagwino chwng norokno help sanmani, mane norok kisa omo khai rutugwi rikhe chao, hinkhe CC camera bo tongo, omorok bo rutuk khai chwng manano. Hinkhe chwng tabuk aswkno naio je o CC camera bai chwng aphuru police case bo rikha mo, hinkhe chwng kebono siniya, tai ekdom ang miya ekdom omo wngjak, hinkhe tei kaisa dol to pura hospital o se admit khlaijak. Hinkhe tabuk chwng naio je borokno rutuk khe rikhe chao, hinkhe chwngbo police case kaisa ri mano borokni beparo.